Terima kasih pada semua yang baru saja bersama dengan kami pada hari ini, yang begitu hebat sekali saya tengok ciri-ciri selalu anda semua ini. Dan hari ini di dalam siaran Khabari Malindo Malaysia Indonesia, iaitu kita akan bahaskan sedikit beberapa tajuk yang menarik pada hari ini, dan satu provinsi yang begitu menarik pada hari ini, yang mana provinsi ini semua orang tahu kerana ramai orang di Malaysia ini memang berasal daripada provinsi ini. Dan semua orang tahu budaya provinsi ini adalah budaya yang sangat menarik dan budaya-budaya yang begitu berkobar-kobar dengan semangat orang kata menang kerbau, menang kerbau. Apabila saya sebut menang kerbau ni adalah satu cerita. Dulunya provinsi ini memang daripada ada banyak kepulauan yang datang. Akhirnya terbentuknya provinsi ini dengan silsilah dan juga dengan nama-nama yang dinamakan menang kerbau ini, yang mana orang-orang di Malaysia ini berketurunan daripada Minangkabau. Minangkabau. Minangkabau ini daripada Sumatera Barat. Memang Sumatera Barat ini memang indah dan juga menarik. Memang Sumatera ini memang cantik. Dan Sumatera ini kalau orang kata balik ke kampung, dia panggil kampuang. Balik kampuang, balik kampuang. Datuk dia panggil datuak, datuak. Datuak tu Datuk Bandara Kayo. Itu bahasa-bahasa Minang tu, bahasa Minang. Jadi ramai di kalangan orang-orang di Malaysia ini, saya tengok di Negeri Sembilan banyak daripada mana? Daripada Minangkabau, ya. Ramai yang pergi ke Minangkabau, yang mana mereka ini pulang balik ke keturunan mereka, keturunan Minangkabau, ya. Ada yang daripada Batu Sangkar, ada juga daripada Bukit Tinggi, yang kita tahu di dalam Sumatera Barat ini mempunyai 19 kabupaten kota. Dan saya ditunjuk oleh yang terhormat Bapa Gubernur, Bapa Datuk Seri Profesor Dr. Irwan Prajitno, Gubernur bagi Sumatera Barat, sebagai perwakilan bagi negara Malaysia kepada pemerintah Provinsi Sumatera Barat. Dan tugas-tugas saya adalah mempromosikan pariwisata, pelancongan-pelancongan yang ada, dan juga ekonomi serta budaya dan juga hubungan baik antara Malaysia dan juga Sumatera Barat. Dan pada hari ini kita akan bercakap di antara 19 kabupaten kota yang ada di Sumatera Barat ini, dan kita akan bercakap satu saja kota yang begitu menarik. Dan sebelum kita pergi dengan lebih lanjut, kita lihat dulu apa itu Sumatera Barat dan apakah tempat-tempat ikon yang menarik di Sumatera Barat. Kembali selepas ini. West Sumatra, famous for its ancient history, echoing through its canyons. Wonderful contours formed by the tectonic slabs, with fertile volcanic land crossed by the grandeur of Bukit Barisan. Ageless natural beauty is felt every step we walk and every sight we see, leaving behind countless tales of myths, hard to be neglected. Catch the beauty of Lake Maninjau. Wonderful landscape is witnessed when we fly over the top of Lawang Hill. Priceless high elevated adventure. Paddling together around Singkarak Lake. Experience the phenomenon of walking on the living bridge, while the waterfall refreshes the travelers. Evolving with time, without letting go of the inscribed history. Villagers keeping their joyous traditions. Pachujawi, which means cow race. The elegance of martial art, Silat.
visiting the Pagariun Palace. Acknowledge the culture history of Minangkabau. The enchanting plate dance will greet guests, exposing their striking physical and vulnerability. Taste the various traditional culinary of West Sumatra. Padang main dishes uniquely served to your table, well known for their savory and spicy flavors. While cakes and beverages are exceptional. The spicy balado cassava chips. And of course, the legendary delicious satay padang. Delight in the beauty of silver crafts in an elegant ivory nuance. Try on the rich, colorful sun-kit fabrics and carefully attempt to knit in this house of weaving. A new experience you can bring home. Take steps through a history. From Japan's bunker to the biggest coal mining in its era. Encounter the splendor of West Sumatra and merge into its glorious beauty. Where the power of history flawlessly intertwined with the wonders of nature. Wonderful Indonesia. Kembali kita ke studio dan kepada kawan-kawan kita yang baru saja bersama dengan kita, bapa ibu, ada daripada Negeri Sembilan, ada juga daripada Johor. Saya difahamkan pada hari ini di Johor ada sebahagian tempat itu hujan ya. Kalau di Kuala Lumpur ni belum lagi hujan ya. Ni baru saja nak hujan dekat studio kita ni. Dan sebagai makluman kepada anda semua, dan saya ucap terima kasih dan juga selamat datang ke siaran Khabarin Malindo pada hari ini. Dan siaran Khabarin Malindo ini pastinya kita akan membawa sesuatu yang baik untuk anda semua dan untuk anda menonton dan juga mendengar beberapa ilmu-ilmu yang akan dikongsikan oleh saya sebagai perwakilan daripada Sumatera Barat dan juga Kota Padang. Dan pada hari ini saya akan bercakap berkenaan dengan daripada Provinsi Sumatera Barat ini yang terdiri daripada 19 kabupaten kota. Kita akan bercakap tentang Kota Padang. Dan untuk makluman juga, Sumatera Barat ini banyak ada bukit tinggi dan di jiran-jirannya itu kita boleh tengok antaranya adalah Jambi ya. Jambi adalah Provinsi Jambi adalah jiran kepada Provinsi Sumatera Barat, dan Provinsi Sumatera Barat ini mempunyai gubernur yang begitu baik dan juga begitu komited di dalam pelbagai tugas beliau sebagai gubernur, dan beliau yang kerap disapa sebagai drummer. Pandai main drum, boleh main drum dan juga boleh menyanyi ya. Gubernur yang begitu low profile, Profesor Datuk Seri Dr. Irwan Prayitno, yang digabungkan bersama dengan wakilnya iaitu Timbalan Gubernur Pak Nasrul Abid. Dan kita lihat bahawa peluang-peluang yang akan ada di Sumatera Barat ini memang banyak, khususnya di dalam budaya. Jadi budaya ini banyak di mana pihak-pihak kementerian di dalam negara Republik Indonesia dan juga Malaysia banyak yang mengatakan bahawa budaya ini budaya milik Indonesia, budaya ini budaya milik Malaysia. Jadi budaya ini agak sensitif. Jadi untuk makluman juga, kita jangan fikir tentang sensitif, kita fikir tentang cara silsilah dan juga budaya serumpun itu. Bahawa budaya serumpun itulah yang menjadi pintu gerbang kepada kita untuk masuk ke dalam suatu provinsi. Kita kena tahu budaya. Masuk ke satu-satu tempat, kita kena tahu tempat itu mempunyai populasi-populasi yang seperti apa. Contoh di Provinsi Sumatera Barat ini, golongan-golongan daripada Minangkabau sendiri itu terdiri daripada 88%. Daripada Batak yang ada di Minangkabau ini, yang ada di Provinsi Sumatera Barat ini, ada sekitar 4%. Jawa ada sekitar 4%. Dan juga Mentawai ada sekitar dalam 1%. Dan lain-lain etnik iaitu sekitar dalam 3% yang ada di Sumatera Barat ini. Jadi majoriti etnik yang ada di Sumatera Barat ini adalah Minangkabau. Jadi ramailah. Tidak heranlah orang kata 40,000
golongan-golongan daripada silsilah Minangkabau yang ada di Malaysia menetap di Negeri Sembilan, menetap di banyak tempat, di Rembau ada, di Johor ada, di Negeri Sembilan, ibu negeri dan sebagainya, dan termasuk juga di Melaka sebahagiannya, ada juga di Johor, ada juga serpihan-serpihan ke Pahang, ada juga serpihan yang ada di Selangor, Bangi dan juga negeri-negeri yang lain termasuk di Kelantan. Jadi saya rasa bahawa budaya ini sangat dekat sekali, kerana budaya daripada Indonesia dan juga Malaysia ini sangat dekat. Jadi mereka-mereka ini ada juga makan makanan yang sama dengan kita. Kalau kita kata nasi Padang, nasi Padang itu banyak ada di Chowket, ada di mana-mana tempat, Seri Petaling ada, di tempat banyak nasi Padang yang ada. Bukan saja di Indonesia, setiap provinsi juga ada nasi Padang, tetapi di Malaysia itu banyak nasi Padang yang kita boleh merasai pelbagai-pelbagai rasa. Jadi pentingnya budaya serumpun ini yang kita perlu tahu. Daripada budaya itu kita akan menjadi sosial, masuk melalui pintu budaya yang akan sosial. Kita akan bersosial dengan mereka-mereka ini, dan kita boleh tahu bapa ibu dan juga adik-adik dan kawan-kawan kita yang ada di Minangkabau, yang ada di Padang, yang ada di Bukit Tinggi, yang ada di Batu Sangkar, di ada Pagar Ruyuang. Jadi ini semua kawan-kawan kita yang ada di sana, sahabat-sahabat kita yang mungkin menjadi jodoh, mungkin juga ada di antara mereka menjadi sahabat baik, dan mungkin juga ada di antara mereka menjadi waris-waris jauh kita. Jadi ramai yang mencari silsilah, yang balik ke Batu Sangkar, balik ke Pagar Ruyuang, balik ke Istana Saribasa untuk mencari silsilah-silsilah. Banyak bangsawan daripada golongan Minangkabau ini yang menetap di negara kita. Menetap di negara kita. Contoh, orang-orang bangsawan yang menetap di dalam negara kita, ada keturunan-keturunannya di mana? Di Negeri Sembilan, termasuk yang di Pertuan Negeri Sembilan juga daripada Minangkabau, daripada Minangkabau, dan juga termasuk juga beberapa pengerusi-pengerusi NGO yang besar, iaitu Datuk Seri Utama Rais Yatim juga daripada Minangkabau, dan juga Datuk Seri Abdul Halim Abdul Samad, Timbalan Speaker Dewan Negara Parlimen Malaysia juga daripada Minangkabau. Jadi keturunan Minangkabau ni orang-orang hebat yang ada di dalam negara kita. Kita lihat bahawa keturunan-keturunan ini, budaya-budaya yang ada di dalam negara kita, budaya serumpun yang ada, tarian-tarian yang ada di Minangkabau yang banyak Gubernur ingin bawa ke Kuala Lumpur. Contoh seperti tari Tari sambut, Ada juga di kalangan itu, selain daripada tari sambut, ada juga tarian kaca, pijak-pijak kaca. Oh, kakinya tak berluka. Tadi kita tengok tadi ada iklan yang menunjukkan bahawa tarian kaca. Jadi melalui budaya, pentingnya budaya serumpun ini, budaya menjadi sosial. Sosial menjadi bisnes. Dan bisnes itulah yang meningkatkan ekonomi di antara Malaysia dan juga Sumatera Barat. Dan pada hari ini, kebetulan juga saya juga ditunjuk oleh Bapa Wali Kota Padang sebagai perwakilan kepada pemerintah Kota Padang yang ada di negara Malaysia untuk menerangkan sedikit berkenaan dengan peluang-peluang yang ada khususnya di dalam budaya, pentingnya budaya serumpun. Melalui budaya, kita turn to the sosial, daripada sosial, kita turn kepada bisnes. Daripada bisnes, kita akan membantu hubungan di antara ekonomi Malaysia dan juga Sumatera Barat ini semakin baik, semakin meningkat dan juga semakin maju. Kalau di Indonesia dia kata lebih maju, lebih moden dan berkelanjutan. Jadi kita kembali selepas ini, kita lihat sedikit berkenaan dengan Kota Padang. Kota Padang punya potensi yang luar biasa, dan itu kita kemas di dalam visi misi yang kita fokuskan kepada 3 potensi kita. Yang pertama adalah kaitan dengan pariwisata, yang kedua kaitan dengan pendidikan, dan kemudian yang ketiga adalah kaitan dengan perdagangan. 3 hal ini adalah sudah menjadi budaya bagi
masyarakat Kota Padang. Sehingga potensi ini yang kita coba gali dan kita optimalkan. Ya, alhamdulillah dari tahun ke tahun terjadi peningkatan. Ini menunjukkan kepada kita kepercayaan para investor untuk berinvestasi di Kota Padang juga makin meningkat. Nah, maka itu kita pemerintah Kota Padang juga bergerak dalam rangka untuk lebih meyakinkan lagi kepada para investor untuk berinvestasi. Kita sudah punya perda insentif. Padang adalah kota yang termasuk kota yang teraman di Indonesia, dan kemudian masyarakat pun juga memberikan dukungan untuk hal itu. Wisata kita lengkap. Kita punya pulau, kita punya pantai, punya perbukitan, sungai, kemudian heritage, kota tua. Dalam rangka untuk menyempurnakan ataupun juga meningkatkan potensi-potensi itu, tentu di antara SKPD saling berkoordinasi dan saling bersinergi. Ditambah lagi dengan hadirnya beberapa hotel-hotel di Kota Padang, sekaligus juga ini melengkapi dan menyempurnakan Padang sebagai kota MICE. Kota Padang sebagai ibu kota provinsi memiliki perguruan tinggi, kemudian juga memiliki sekolah-sekolah SLTA. Kita sudah berkoordinasi dengan Universitas Negeri Padang, kemudian Universitas Andalas, kemudian juga UIN. Mereka juga siap untuk menerima mahasiswa dari luar negeri. Padang memiliki potensi. Kita punya pelabuhan terbesar di pantai barat Sumatera, yaitu Teluk Bayur. Ini juga akan menjadi bahagian yang akan memudahkan dan kemudian memperlancar arus barang. Kita mencoba untuk membangun sinergi dengan dunia internasional. Nah, dengan sinergi ini semuanya, maka kita yakin bahwasanya ekspor juga akan bisa kita tingkatkan, otomatis juga akan menggerakkan produk-produk perkebunan, pertanian yang ada di Kota Padang. Nah, dan dalam hal ini potensi yang ada di Sumatera ini menurut kami adalah juga potensi untuk mengambil peluang ke arah demikian. Dihadirkannya Mall Pelayanan Publik menjadi komitmen kita dengan Kementerian PAN-RB. Ya, kita mengetahui bahwa yang namanya mall, seluruh pelayanan-pelayanan untuk masyarakat banyak, maka terpusat di mall tersebut. Kita sudah melakukan perizinan-perizinan melalui online. Mereka juga bisa mengirim bahan-bahannya melalui website kita. Ketika sesuatunya lengkap dan kemudian dalam waktu yang jelas, mereka juga bisa menerima perizinan itu di rumah mereka masing-masing. Itulah yang kita harapkan, ya, sehingga masyarakat dalam hal mengurus perizinan di mall pelayanan publik itu bisa lebih mudah dan lebih cepat. Semenjak tahun 2014 kita fokus dalam hal pembenahan pasar-pasar kita, baik pasar pusat, pasar raya, dan juga pasar-pasar satelit. Potensi UMKM kita di Kota Padang sangat besar sekali. Pada 2014-2018 yang lalu, kita konsen untuk memberikan penguatan kepada UMKM. Rentang waktu yang sama, juga kita mencoba untuk membangun sinergi dengan beberapa negara-negara tadi. Kami dari pemerintah Kota Padang beserta dengan pemerintah provinsi akan lebih memberikan kenyamanan kepada pihak investor. Terima kasih saya ucapkan kepada pemerintah Kota Padang, khususnya DPM PTSP Kota Padang, yang telah memberikan insentif dan kemudahan kepada kami untuk berinvestasi di Kota Padang ini. Pertumbuhan investasi di Kota Padang dari tahun ke tahun juga terjadi peningkatan yang luar biasa. Dan perlu dicatat bahwasanya tahun 2018 dimulai dari tahun 2014 405% peningkatan pendapatan asli daerah kita dari sektor pariwisata.
Baik, kembali kita ke studio pada hari ini dan kepada semua yang bersama dengan kita, tetap setia bersama dengan kita. Ada pepatah yang dikatakan bahawa orang-orang yang begitu ada duit, begitu pendidikan, masih lagi kita boleh membeli. Tetapi orang-orang yang setia ini, ya tidak boleh dibeli, tidak boleh ditukar ganti orang-orang setia ni. Setia anda itu adalah satu penghargaan kepada kita dan juga kita harap bahawa anda yang sedang menonton ini sentiasa sihat sejahtera dan juga sentiasa maju ke hadapan. Khususnya di dalam musim-musim yang orang kata musim barulah boleh keluar. Buat musim-musim ini masih lagi kita kena jaga-jaga kerana musim PKP yang mana peringkat pemulihan ini kita perlu bekerjasama dengan kerajaan supaya kerajaan dan juga pemerintah sentiasa boleh memantau keadaan-keadaan rakyat di dalam negara itu yang menjadi bertanggungjawab kepada pemerintah dan juga kerajaan. Dan kepada semua yang baru saja menonton siaran kita pada hari ini, selamat datang untuk selamat menonton di siaran Khabar Malindo yang akan kita bercakap tentang beberapa perkataan dan juga beberapa cerita-cerita yang berkenaan dengan budaya dan sosial. Dan budaya dan sosial ini yang pentingnya budaya itu tidak boleh dipisahkan kerana budaya serumpun ini yang perlu kita akui bersama iaitu budaya antara Malaysia dan juga Indonesia ini memang kita tidak perlu ditanya-tanya lagi kerana ini ramai budaya-budaya yang ada daripada Malaysia ini banyak juga berasal daripada Indonesia dan daripada Malaysia ini banyak juga dibawa ke Indonesia. Jadi tari-tari budaya ini memang banyak yang kita tengok yang ada di dalam negara kita ya, dan juga di dalam Indonesia yang pelbagai budaya yang telah mungkin dimodified tetapi asas dan juga dasar itu tidak akan berubah. Jadi inilah yang dikatakan bahawa peluang-peluang yang ada melalui budaya menjadi sosial menjadi bisnes menjadi ekonomi, dan ekonomi itulah yang akan meningkatkan hubungan di antara bukan saja hubungan ekonomi tetapi hubungan perniagaan, perdagangan, hubungan diplomatik dan juga hubungan-hubungan yang mungkin akan meningkatkan lagi hubungan kekeluargaan di antara anda yang ingin mencari peluang mungkin akan pergi ke Kota Padang, anda ingin mencari peluang-peluang melihat budaya mungkin akan pergi ke Kota Padang, dan anda yang ingin mencari dan juga melihat budaya-budaya Kota Padang boleh menjemput daripada Kota Padang untuk membuat persembahan di dalam negara dan juga di negara-negara jiran serta negara sahabat. Jadi inilah yang dikatakan bahawa budaya di antara Malaysia dan Indonesia khususnya di dalam Sumatera Barat ini sangat erat dan sangat unik, sangat cantik, dan budaya ini indah. Budaya adalah sangat indah. Dan kita lihat budaya-budaya ini bukan saja tarian, terdiri daripada muzik, terdiri daripada latar-latar suara, ada cak lempong. Kalau di Malaysia ini ada gamelan, kalau di Indonesia ada gamelan Jawa. Jadi inilah yang dikatakan muzik menjadi simbolis kepada anak cucu kita supaya kita boleh melihat yang dikatakan simbolis-simbolis ini untuk kita terangkan kepada mereka-mereka yang masih lagi mencari-cari dan juga membuat research tentang sejarah dan juga budaya. Boleh pergi ke Kota Padang, boleh melihat di dinas-dinas Kota Padang yang ada di pemerintah Kota Padang. Jadi saya sebelum pergi dengan lebih jauh, saya ingin mendefinisikan sedikit berkenaan dengan wali kota. Wali kota tadi ada yang bertanyakan melalui saya, melalui WhatsApp, ada yang tanya wali kota itu apa? Ada yang kata wali kota itu pegawai kerajaan dan sebagainya. Jadi untuk makluman, kalau di Indonesia, satu provinsi, ketua kepada provinsi itu dinamakan dan digelar sebagai gubernur. Gubernur itu seperti menteri besar Tetapi gubernur itu tugasnya adalah menjaga dan mengkoordinatorkan sebagai koordinator kepada kabupaten dan kota negeri-negeri yang ada di dalam negeri besar itu, iaitu daerah-daerah yang ada di dalam negeri. Tetapi hari ini saya ingin definisikan sedikit, kongsikan dengan anda sedikit berkenaan dengan wali kota. Wali kota itu bersama dengan bupati adalah sama, tarafnya adalah sama kerana wali kota itu ada di daerah yang lebih maju, seperti daerah-daerah Kuala Lumpur. Kita mempunyai Datuk Bandar. Jadi wali kota itu adalah Datuk Bandar. Mayor. Wali kota adalah Datuk Bandar ataupun di dalam Englishnya adalah Mayor, Mr. Mayor, wali kota. Jadi kalau di Padang ini, Kota Padang, wali kota mempunyai gelaran-gelaran adat, gelaran adat yang digelarkan sebagai Datuk Maraja. Datuk Maraja ini adalah gelaran tertinggi yang diberikan kepada Mayor ataupun wali kota Kota Padang ini, iaitu Datuk Maraja Haji Mahyeldi Ansarullah. Nama wali kota Padang yang ada di Kota Padang. Beliau telah menang di dalam periode yang kedua dan juga beliau sekarang sebagai wali kota dan membangunkan Kota Padang. Dan untuk makluman, kalau di daerah-daerah yang agak lebih jauh sedikit, iaitu pedalaman daerah-daerah, kalau di dalam negara Malaysia dipanggil Majlis
perbandaran ataupun majlis daerah, majlis daerah. Jadi di sana yang dipetua majlis daerah itu itu disebut sebagai bupati, itu disebut sebagai bupati. Jadi yang dipetua majlis daerah itu bupati, bupati. Tapi tarafnya adalah sama, sama ada daerah dia agak maju ataupun daerahnya belum lagi mencapai kemajuan. Jadi wali kota, bupati adalah sama, dan dikoordinatorkan oleh satu gubernur di mana di satu provinsi. Jadi inilah yang saya ingin kongsikan, iaitu ilmu. Wali kota itu apa, bupati itu apa, gubernur itu apa. Jadi sekurang-kurangnya anda yang menonton ini dapatlah ilmu yang saya kongsikan ini, dan sekurang-kurangnya anda boleh tahu siapa itu wali kota, siapa itu bupati, dan siapa itu yang dikatakan gubernur. Gubernur adalah sama dengan di negeri-negeri kita ini sebagai menteri besar, ya. Jadi kuasa yang ada di daerah itu terletak kepada wali kota. Kuasa yang ada di daerah itu sebahagian besarnya terletak di wali kota, dan sebahagian lagi terletak pada gubernur, ya. Jadi kuasa-kuasa itu boleh kita bincangkan melalui Dinas Penanaman Modal, iaitu Dinas Satu Pintu yang ada di Kota Padang. Sekiranya anda berminat untuk dan anda akan berinvestasi di Kota Padang, dan datanglah berjumpa dengan kami di dalam siaran Khabari Malindo ini. Kita juga menerima tetamu-tetamu untuk meluahkan produk-produk anda dan juga untuk memasarkan produk anda ke Kota Padang. Jadi melalui siaran-siaran seperti inilah yang kita boleh eratkan silaturahim, kita boleh promosikan lagi produk kita supaya lebih ramai orang mengenali produk kita. Jadi dengan cara-cara seperti inilah merupakan cara promosi yang kita boleh sekurang-kurangnya memanjangkan lagi produk dan juga segala produk knowledge kepada orang-orang yang sedang mencari produk-produk serta orang yang baru ingin mengenali produk kita. Jadi inilah cara-cara untuk kita mempromosikan produk. Dan di dalam budaya tadi saya sebut bahawa pentingnya budaya serumpun ini. Melalui budaya inilah kita boleh masuk untuk kita sama-sama menerima serta mencari rezeki di Kota Padang ini melalui peluang-peluang investasi ataupun investment opportunity yang ada di Kota Padang. Di Kota Padang ini memang kita tengok banyak yang peluang-peluang yang ada, khususnya selepas pada pemulihan ekonomi yang sedang berlaku sekarang, iaitu contoh seperti di dalam bidang-bidang untuk membangun di dalam shopping mall, dan juga bidang-bidang membangun di dalam pelancongan, dan juga bidang-bidang yang untuk membangun di dalam bidang-bidang perhotelan yang akan datang, ya, setelah pemulihan ini. Jadi inilah objek-objek yang akan diperlukan oleh pemerintah Kota Padang sendiri dan juga oleh masyarakat Kota Padang. Masyarakat Kota Padang ya tidak kalah lah kalau kita tengok ramai masyarakat Kota Padang ini yang kaya raya, yang ada bisnes yang besar-besar di Jakarta, di Kalimantan, di banyak tempat, termasuk di dalam negara kita dalam bisnes-bisnes kosmetik. Itu banyak daripada keturunan-keturunan yang daripada Kota Padang dan juga Sumatera Barat. Jadi inilah yang dikatakan beberapa perkara yang mungkin menjadi satu tarikan kepada kita semua untuk kita datang ke Kota Padang, kita datang ke Sumatera Barat, dan kita tengok beberapa ada di kalangan yang tanya pada saya, ya. Ini soalan-soalan yang tanya pada WhatsApp ni, saya bacakan yang ditanyakan oleh beberapa kawan-kawan kita. Dan bagaimana kalau kita nak memulakan perniagaan di Kota Padang? Ya, itu satu soalan yang baik. Satu soalan yang baik. Ya, bagaimana yang kita nak memulakan perniagaan di Kota Padang? Ya, langkah yang pertama, anda perlu pergi ke Padang dahulu. Anda perlu pergi ke Minangkabau dan juga perlu tahu apakah budaya-budaya yang ada, makanan seperti apa, masyarakat seperti apa, tempat mana anda ingin survey. Contoh anda di dalam bidang hypermart ataupun di bidang supermart. Anda perlu tengok supermarket di sana jual barang yang seperti apa. Ini adalah ilmu-ilmu knowledge yang anda perlu survey dan research di dalam 3 bulan pertama. Jadi inilah perkara-perkara yang mungkin boleh menjadi satu analisis kepada anda untuk meningkatkan lagi perniagaan anda di dalam usaha-usaha yang anda ingin membuka cawangan di luar negara. Kerana membuka cawangan di luar negara ini bukanlah senang. Buka cawangan ini anda kena pergi tengok, anda kena invest, anda kena ada masa, anda kena banyak benda-benda yang perlu anda nilai sebelum anda buat keputusan. Jadi anda perlu pergi dahulu. Ini menjawab soalan kepada kawan sahabat kita ni. Ada lagi satu soalan yang ditanyakan. Kalaulah orang lelaki kahwin dengan orang perempuan di Minangkabau, adakah perempuan menjadi raja di dalam rumah?
Ini kena tanya kepada budayawan yang ada di sisilah Minangkabau lah ya. Ada yang menanyakan, banyak di Negeri Sembilan ni adat pepatih ya. Adat pepatih ya yang dikatakan, orang kata ya, kalau di Minangkabau ini ya, gelaran-gelaran bagi ini saya sedang di dalam siaran yang Kabare, pentingnya budaya serumpun yang bersama dengan anda pada hari ini. Siaran Kabare Malindo ini saya menceritakan berkenaan dengan Sumatera Barat. Jadi berbalik kepada soalan yang kawan kita tanya tu, adat pepatih ya, adat Temenggung ya. Jadi adat-adat ini adalah lebih baik kita menanyakan kepada orang-orang adat. Tetapi saya ingin beritahu dan juga kongsikan dengan anda bahawa kalau di Minangkabau ini dia ada Raja Pagaruyung ya, Raja Alam Bergagasah, dan juga ada Raja Adat, Raja Ibadat ya. Ada Raja Adat, ada Raja Ibadat. Dan di raja-raja ini mereka masih lagi ada di Minangkabau ini. Ada di kalangan orang-orang kanan raja seperti Tampuak Tangkai, dan juga ada Datuk Bangedarau Kayo. Ini adalah orang-orang kenamaan bangsawan-bangsawan yang ada di Minangkabau. Jadi mereka-mereka inilah yang merupakan orang kata penunjuk adat, supaya adat dan budaya ini berpisah tiada. Kerana perkahwinan itu adalah adat. Contoh, kalau kita lihat di Minangkabau ini, golongan-golongan hawa ataupun golongan wanita yang diberikan gelaran itu, mereka adalah bondo kanduang. Bondo kanduang. Bondo kanduang ini adalah orang utama, iaitu yang diberikan gelaran paling tinggi oleh orang-orang adat daripada Minangkabau kepada wanita. Bondo kanduang ya. Kalau lelaki diberikan adat, contoh wali kota dapat adat Datuk Marajo ya. Dan juga ada di kalangan yang lain Datuk Kando Marajo, Datuk Bandaro Kayo, Datuk adat ada di Minangkabau. Jadi ini Datuk itu, kalau di Malaysia itu Datuk. Kalau di Minangkabau ini banyak gelaran-gelaran adat dia Datuk ya, Datuk. Dan gelaran-gelaran yang dapat bintang, yang dapat gelaran-gelaran kecil, dia panggil marah. Kalau di Malaysia panggil marah ni, orang pun marah. Dia kata, jangan panggil marah. Tiba-tiba marah ni kenapa ni? Bukan marah, tetapi gelaran dia itu marah ya. Kalau kita tengok gelaran-gelaran yang ada di Solo, di Surakarta, di Jawa Tengah, Jawa Timur ya, gelaran dia tak panggil Datuk. Dia panggil Kanjeng, Pak Kanjeng, dia panggil Pangeran, dia panggil Raden, dia panggil Kanjeng Pangeran, dia panggil Kanjeng Raden Aryu. Jadi gelaran-gelaran di istana tu banyak. Di Istana Keraton Surakarta, di Istana Keraton Mangkunegaran, di Istana Keraton Jogja. Jadi gelaran-gelaran itu banyak. Ada gelaran Kanjeng Raden Temenggung, Kanjeng Raden Aryu Temenggung, Kanjeng Raden Haryu, ada Kanjeng Pangeran Haryu, Raden Temenggung. Ini adalah gelaran-gelaran yang ada di Jawa. Kalau di Sumatera Barat pula, gelaran-gelaran itu lebih kepada Datuk. Datuk ini, Datuk Bandara Kayu, Datuk Temenggung, Datuk Adat, dan juga ada gelaran di bawah Datuk itu marah. Kalau Malaysia jangan salah faham, bukan marah kepada anda, gelaran dia itu marah. Gelaran itu marah. Kita akan bercakap lebih panjang berkenaan dengan Sumatera Barat di siaran yang seterusnya. Saya ucap terima kasih kepada semua yang sedang menonton siaran Kabare Malindo, dan kita akan kembali selepas ini, dan saya kira siaran kita ini bukan saja kembali selepas ini, kita akan kembali di siaran yang seterusnya di dalam siaran Kabare Malindo, kerana selepas ini kita ada satu siaran yang istimewa yang akan kita sama-sama pelajari lebih banyak di dalam siaran yang akan dikeutarakan kepada anda di dalam MASDIA, iaitu Malaysia Professional Skill Education, yang akan dipimpin oleh beberapa host kita pada hari ini. Jadi diharap anda yang bersama dengan kita masih lagi live, yang baru saja live, selamat datang untuk melihat siaran Kabare Malindo. Sudah sampai ke penghujung siaran ni, baru selamat datang ni. Tetapi tidak lupa juga kita tengok bahawa ada satu pantun yang orang kata di Padang ini, pantun bukan batang sebarang batang diikat tali jerami. Bukan datang sebarang datang untuk tingkatkan ekonomi. Kita jumpa selepas dan juga siaran seterusnya. Terima kasih.